Kei hea taku pōtae? Kei hea taku pōtae? Te kōrero a Pāpā. Kei runga i te tūru pea. Pou. Kei raro i te paepae pea. Mm, kāo. Kei roto i te kāpata pea? Mm, kāo. Kei waho i te whare pea? Kāo. Kei hea taku pōtae? Te kōrero a Pāpā. Auē! Kei raro i te ngeru kē. Tēnā koe ngeru. Ko Nebraska tōku ingoa. Kia ora koutou katoa.